Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu an Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Az-zulumatu khamsun was-suruju laha khamsun. Ute makalah kang kaping papat iku an Abi Bakrin Siddiq sange Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dawe az-zulumatu khamsun. Utai barang-barang sing mari peteng mari gelap iku khamsun ana lima. Minal asya'i sang boro-boro perkara. Kegelapan itu ada lima. Wasuruju dari pira-pira penerangan atau lampu. Itu mata ini klan maloro. Asuruju jam usirojin jam lafaz sirah. Utawi pira-pira lampu penerang laha maring dulu matu ya khamsun kulima. Minas sifati sing boro-boro. Siji hubbud dunya udul matun te seneng dunya udul matun iku mari peteng. Li annahu hubbad dunya yuki iso numibak ana hubbad dunya fi syubhati ing dalam pira-pira barang sing ora jelas subhat. Suma fil makruhati mongko nuli numibakno ning barang-barang sing makruh. Bar makruh suma fil muharramati mongko nuli numibakno ing barang-barang sing haram. Wala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunya rasul liqatiat. Utawi seneng dunia ku rasul liqatiat niku kepalane utawa punjere saben-saben kesalahan. Kesalahan apa wae mesti dimulai saka seneng dunia. Rawang riwayat hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi Hasan Al-Basri sang Hasan Basri. Wala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali wa kama annahu balan kaya sak temene seneng dunia rasul liqatiat. Jadi kepalane saben-saben kesalahan. Fabuh juga. Mongko te gedeng dunya rasul li hasanaten iku pangkal atau kepalane saben-saben kaafian. Wasiraju te kang madangi laha maring dunya atau zulmatid dunya. Petenge dunya sing madangi apa takwa iku takwa. Ikhtiroz itu sejogo itu atillah iklan to atau wong jogo anarku berarti sanggeng siksane Allah. Ruwiyah dan riwayat nopo anna sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi innaka lam tada syai'an. Innaka sak temene sira lam tada ora ninggal sira syai'an ing perkara. Kowe ora ninggal sesuatu ittika Allahi krana wedine Allah taala illa ataka kecuali paring sapa wa kaing sira kira ning sing luwih apik mimpi bangsa. Kamu tidak meninggalkan maksiat sing cara zahir enak kecuali nanti diganti Allah sesuatu sing lebih enak luwih apik. Rawang riwayat yang hadis sekali Imam Ahmad wa Nasai lan Nasai. Wa dambu te dosa udul matun peteng. Wa siraju te sing menerangi utawa sing lampu nglamponi lagu maring Adam iku atobat tobat. Riwayat nopo ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi innal abda satune kawula. Ida akhta analikane salah sapa abd khotiatan kan salah pisan. Nukitat mongko den capno. Fi qalbi ing dalam atine abd apa nuktatun apa cap utawa bekas ya bekas atau cap ya sami sauda ingkang ireng. Ketika seseorang maksiat itu pasti terpatri ada hitam-hitam di hatinya. Faida huwa mengkonalikanu te wong munaza'a iku mencabut sapa wong. Wastaghfar lan istighfar sapa man wa tabalan tobat sapa man. Sokula mengko dadi bersih apa kalbu atine man. Ing ngangge kok ini. Sokula mengko dadi bersih apa kalbu atine man. Wa in ada lamun bali sapa man sida mengko den tambah napa fiya ing dalam nukta apa fiya ing dalam nukta hatta ta'luwa singgo dadi mayoritas sapa nukta ala qalbihi ing dalam atine wong. Jadi ketika dia terus maksiat maka bekas kehitaman itu menjadi mayoritas mendominasi hatinya. As mendominasi bahwa iki aronu sing dikersano aron itu manane apa ya? Ya kono anak manane nglindih, maksudnya mriki arono iku dadi apa? Tayang sing ndadekno enggak sensitif, enggak peka, enggak berfungsi. Ati sing mestinya dadi kaca benggala, dadi mirah itu enggak berfungsi kok ala dikang. Da karo kang nyebut ing lati sapa wa taala kalla bal rona ala qulubihim ma kan bersih. Kalla tenang. Maksudnya tenan wong kafir kelakuane ngono. Ono mana nih kalla aja nglakoni barang sing elek. Wae kalah teng Quran niku kalih. Balrona balik ngalahno ala kulubi mengatasi atine wong akeh wong ma perkara kanu kang ana sapa wong akeh yak sikuna iku nglakoni sapa wong akeh. Rawang riwayat hadis sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wa Hakim.
Wal qabru te kang aran kuburan. Kuburan ya dzulmatun petang. Wa siraju te lampu lagu maring kuburan iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ruwiyat riwayat ana sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi inna wa satana wa ta'ala harrama. Iku ngaramno sapa wa ta'ala lan nari ngatasé neraka apa ngaramno mangko la ilaha illallah. Yap tagi kang golek sapa man dia kelan la ilaha illallah wajah wa ing ridane Allah. Riwayat hadis sapa Al-Bukhari wa Muslim. Warwiya annahu qala man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhala al-jannah. Manti sapane wong kala ngucap sapa man la ilaha illallah mukhlishan hal ikhlas. Oleh nglafadzno pancen ikhlas, dakhala mongko mancing sapa man al-jannah ing swarga. Qalu ya Rasulullah fama ikhlasuha. Fama mongko iku te apa ikhlasuha ing ikhlasno la ilaha illallah qol. Dawuh sapa Nabi antah juzaku. Ing yen to menghalangi apa la ilaha illallah antah juzak. Yen to menghalangi apa la ilaha illallah kumeng sira kabeh ngalang-alangi angkul lima sami saben-saben perkara harma kang ngarepno sapa Allah iku mengatasi sira kabeh. Jadi mana ada ikhlas itu la ilaha illallah itu telah sukses menghambat kamu dari semua yang diharamkan Allah. Mana ada jadi pengekang sapa maksiat. Nah, selafat ngono berarti ikhlas. Rawahu ngatan hadis soal khotimah. Kila tidakno pengene sapat wasya al tikitu pira-pira perkara tunawiru iku iso madangi apa sapat asya al kubur ing kuburan. Ada 7 hal sing dadekno kuburan iku padang awaluha al ikhlas fil ibadah. Utek kawitane sapa wa al ikhlas fil ibadah tinggal ibadah wasani kuburul walidain ngapi wong tuwa loro. Wasali silaturahim barobe iku Allah yudia. Yen to ora nyanyano sapa wong umroh ing umure wong fil maksiat ing dalem maksiat wal khamis wa Allah ya tabi ento ora ana sapa wong hawa ing hawa nafsu man wasa disute kang kaping 6 ayat cita-cita ento tenanan sapa man fitaat ing dalem taat wasabe iku ayub sir yen to kang kono sapa man dikrawo eling apa wal akhiratu ta akhirat zulmatun yo peteng ayli kasratil ahwali krona ke prahara wasira cute sing madangi lah maring akhirat utawa zulmatil akhirat wal amal shalih ngamal saleh. Ruwiyat dan riwayat nopo anda usah temen Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi. Inna wa sa'atuna wa yuhibbu seneng sapa wa ta'ala ayyuk khoda. Enjen to den lakoni apa biru khosi kelawan rukhsah pengira. Ayyuk khoda enjen to den lakoni apa biru khosi kelawan kemurahan-kemurahane pengira. Kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa wa ta'ala ayyuk khoda ento den lakoni apa bi azaimihi kelawan ketentuan pokok-pokoke pengira atau kewajiban-kewajibane pengira. Inna wa sa'atana wa ta'ala ba'atha ngutus sapa wa ta'ala ning sun bil hanifiyah lan agama sing hanifiyah. Sing condong, artinya condong menghindari barang batil menuju barang hak. Wa hanifiyah itu selalu berkecenderungan benar di sini hanifah. Asam hati kang gampang. Rupane dini Ibrahim agamane Nabi Ibrahim. Orang riwayat hadis sewalas Ibnu Asakir Ibnu Asakir. Waruya lan tinwayat nopo ana sa'atana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi addu al azaima. Adu nglakoni ya sira kabeh al-azaima ing barang-barang sing pokok, sing wajib. Wektu lan nampa sira kabeh ar-rukhsata ing kemurahane pangeran. Nek sing ora wajib ya kadang-kadang tinggal. Aja lakoni terus. Wa da'u lan ninggalno sira kabeh anasa ing manusa mbarno. Fakot kufi itu mongko teman-teman den cukupi sira kabeh gumeana srawul khatib. Ruya riwayat apa ana sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi malam yakbal rukhsata Allah. Mante sapane wong lam yakbal ora nampa sapa man rukhsata Allah ing rukhsah Allah. Orang yang tidak menerima rukhsahnya Allah Ta'ala. Jadi orang wajib-wajib dilakoni terus kadang-kadang mergo dadi identitas isin ninggal. Kalau wong biasa puasa Senin Kamis sangat terkenal puasa Senin Kamis sampai muka apa isin. Iku dosane kok Gunung Arafah. Statistik apa lo wis ra puasa Senin Kamis. Dadi ala kenapa ora puasa Senin Kamis nampa rukhsah. Ngene niku ora nampa jeneng gak nglakoni. Karena mongko ana iku ali ngatasi mamal isine yang bisa pemislu jika ali Arafah itu koyo gunung Arafah. Jadi pangeran yo aneh. Aneh sing apik to. Misalnya ana wong maca Quran kok yakin ra disepuro itu dianggap ngenyek Quran. Wong wukuf ning Arafah kok nyangka dosane ra disepuro dianggap ngenyek pangeran. Ana wong wali iku mesti ndapet. Jadi wong ndapet ra wali iku goblok-gobloke wong. Ya, jadi ke daftar wali lewat jalur nopo. Tapi potongannya ya tetap wali. Serabak. Jadi wali ini gampang. Jadi kok ora dadi wali wis bejane wong. Engko tak terangno carane dadi wali. Sing gampang-gampang nak
Kok baru Ramadan tak delok wis masuk tau. Nah ora tak sidang dong. Ya waktu itu kan ada jadi wali usul yang pengadilan itu dimenang bro. Rawahu ngratane hati sapa Imam Ahmad. Wasiratu te syarat iku dumatun. Wasiratu tawi siratul mustaqim bil matun petang. Wasiratu te dalan lagu maring sirat wal yaqinu yakin. Wa te kang yakin tahqiq tasdiki ku bener barang sing tahqiq tasdiki. Iku tahqiq dalam benerno. Maksudnya kamu punya otoritas pemikiran yang akurat. Kanggo benerno bil iklan barang kok. Iki dadi ibadah kula nganti ketemu pangerane. Tahqiq tasdiki iku duwe akurasi benerno. Bil iklan barang kok. Carane bi izalati kulli raibin kelawan ngilangno saben-saben sing dadekno kemamangan. Izalati kulli raibin kelawan ngilangno saben-saben barang sing dadekno kemamangan. Kalau kalian ini saking awal makalah turfiah kalau terang. Anafi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu dawe azulma tu khamsun. Dawe Abu Bakar ke-8 itu ada 5. Mergo Abu Bakar wong saleh nak kegelapan yo luwe akeh. Dadi ora pati apal nek jumlahe akeh ora pati apal. Roe mu pira? 5. Zaman akhir ora temo 5 ribuan to. Nomor 1 hubud dunya. Seneng dunia. Senang dunia macam-macam, senang pangkat, senang apa saja yang tidak mengantarkan ke akhirat. Itu darani nopo dunia atau apa saja yang murahan itu darani dunia. Kalau terang loh definisi dunia, dunia kata dana ya duluan. Kalau sing ulama nasrif sangka dania terus ditakhfif hamzah jadi dania terus ditakhfif hamzah jadi ya terus mengikuti wajan pula jadi dunia. Dan agar barang sing hina itu jenenge apa? Dunia. Atau barang sing dekat itu jenenge dunia. Pemanane dunia wis saiki. Dana iki maknane dekat. Akhirat nanti. Semua yang berkuasa Pak. Sehingga sesuatu yang tidak murahan kayak sujud, kayak sedekah, kayak ngaji itu randunya. Ini kesaksian akhirat. Sehingga ketika Ibnu Khaldun itu Allah itu ngeritik dunia ya yang perlu dikritik. Bahkan kadang akhirat pun dikritik pangeran, swarga pun kadang dikritik pangeran. Nak wayai perlu dikritik karena ada konteksnya. Ada apa? Konteksnya. Misalnya begini, saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya atau Baqatul Asfiya. Saya sampai sekarang belajar kitab itu terus. Ini sekitar 14 jilid. Ini kitab indukan Ihya. Saya berkali-kali ngomong di mana-mana. Imam Ghazali dalam hal mana Qibul Akhyar sejarah orang-orang pilihan itu nginduk kitab nomor Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Dalam ilmu tasawuf beliau nginduk kitab jenis Qutil Qulub karangan Abu Thalib Al-Maktub. Dalam fikih tentu beliau nginduk gurunya Imam Haramein. Dan memang kitab itu harus nginduk, kalau tidak namanya mukhtarik bikin-bikin. Memang syaratnya ulama harus muttabi, dia hanya pengikut, tidak boleh apa kreasi. Kalau kreasi namanya bid'ah, no? Bid'ah. Kalau terang, di situ ada cerita ada seorang sufi bodoh, ngeritik dunia tak ngamen. Dunia itu seronok bener, dunia itu pun batang, dunia itu sifat batang. Sing berebut batang ya siap-siap rebutan be asu, soalnya ngomongnya sudah tinggi. Sayyidina Umar itu agak tersinggung dengan makalahnya orang sufi yang bodoh ini. Rata-rata orang sufi memang bodoh. Kecuali belum ngaji fikih. Setelah ngomong ngalor ngidul dunia ku swailat ini biasa langsung sufi itu sembilan duaan terus terang lakoni popo, ngerti lesu, pemangan lesu orang sufi kan gitu. Singkat cerita terus, Umar agak marah tapi beliau masih bisa mengendalikan diri terus kata beliau, Sal Sayyidah, Sal Hadas Sayyid, kamu tanya Hadas Sayyid, maksudnya Sayyid dalam bahasa dulu itu ya orang terhormat. Dalam bahasa zaman era itu mana Sayyid itu masih apa? Sadat maksudnya bukan Habib, bukan. Kalau dalam bahasa Arab dulu itu memang kalau Habib itu dia Nabi, kalau Sayyid Sadat itu Sufia itu belum pasti maknanya apa? Habib ya, tokoh-tokoh yang diikuti dalam apa? Makalahnya, dalam apa? Makalah. Terus kata Ubay bin Ka'ab, dan ini menurut saya benar-benar sekali, dan kamu harus mengikuti Ubay bin Ka'ab. Dia adalah termasuk 6 sahabat yang dipuji Nabi min ahlil Quran, apa? Yang dipuji Nabi min ahlil apa? Quran. Kata Ubay bin Ka'ab,
Lalu Anda masuk surga karena apa? Lalu Anda masuk neraka karena apa? Lalu Anda dapat ridho Allah karena apa? Kamu itu bisa masuk surga lihat karena kenangan di rumah ini, mana karena dunia ini, karena sujud kamu, karena kebaikan kamu itu di mana? Allah mereferensi amal kamu ya di dunia ini, kamu masuk surga karena sujud kamu di dunia ini, nanti masuk neraka karena keangkuhan kamu di dunia ini. Fahadi dunia mi'yar, dunia ini adalah takaran. Semua referensi Tuhan tentang akhirat itu merujuk kelakuan kita apa? Di dunia. Sehingga kalau kamu masuk surga selamanya lama, itu ya karena kebaikan kamu di dunia. Maka jangan kritik dunia ini, karena dunia itu mahal sujudika, mahal rukuika, mahal pokoknya dia marah-marah. Sehingga semenjak itu kata Ibnu Khaldun, orang tahu dunia yang dikritik adalah dari madatul kalimat dani'ah, sesuatu yang murahan, apa? Yang murah. Sehingga kalau misalnya orientasinya itu kebesaran li'ilai kalimatillah, maka itu tidak termasuk dunia. Dan yang suasananya akhirat tapi motifnya adalah kasal, kemalasan, itu yang benar-benar dunia. Makanya Imam Syafi'i sering kritik tasawuf itu sampai usis sati tasawuf alal kasal. Ilmu tasawuf itu basisnya itu karena pemalas. Karena tadi misalnya begini, ini contoh paling gampang. Zaid itu di daerah pinggiran. Di daerah pinggiran di mana Islam itu minoritas. Terus dia ingin kaya raya supaya bisa bikin masjid atau bikin komunitas Islam. Atau dia ingin jabat jadi lurah supaya nggak ada pelarangan orang sholat karena dia yang punya otoritas bikin aturan. Atau kalau mungkin skup lebih besar dia ingin jadi bupati supaya daerah situ familiar dengan Islam karena pejabatnya Muslim. Itu tidak dunia karena semua orientasinya untuk mengawal sujud, mengawal kebenaran. Tapi kalau kamu di daerah pinggiran, kemudian milik dirian, sekabeh kersane pangeran, sidi-sidi kersane pangeran, terus kamu meninggalkan aktivitas dakwah, itu yang dunia, karena motivasi kamu adalah al-kasal, malas dari mewarnai buminya Allah ini dengan sujud. Ini yang banyak orang sufi salah paham. Makanya orang sufi harus ngaji fikih. Bedekne roh, dilingno wong alim, wong sugih nak kitmanul ilmi ku haram. Kitmanul ilmi menyimpan ilmu itu haram. Tidak memberi kontribusi dalam proses orang sujud adalah haram. Tidak memberi pencerahan pada umatnya Nabi adalah haram. Menikmati keasikan yang pangeran dewi adalah haram. Dia harus diingatkan gitu terus. Kalau enggak, itu bahaya bagi agama ini. Makanya dulu itu enggak ada orang sufi yang enggak ngaji ulama fikih. Sekarang kebalikan, malah orang sufi itu darani fikih mau kulit dia ini wis hakikat sembrono. Oh tak tobat nonton. Itu bahaya, paham seperti itu. Karena sekarang itu sufi itu jadi identitas kesalehan. Yang berumah komel sufi koyo-koyo sak dhuwure ahli napa? Fikih. Itu bahaya. Karena tadi sufi itu akan ngeritik dunia sepedas-pedasnya. Kemudian ujung-ujungnya meninggalkan dunia, kemudian happy-happy asik pangeran dewean dan membiarkan umatnya Nabi ini berserakan kemana-mana, tidak terlibat sama sekali, tidak memberi kontribusi sama sekali. Cara bahasa gampangannya orang film amar ma'ruf, film nahi mungkar. Tapi bahasa amar ma'ruf nahi mungkar kan saya jadi gerakan ekstrim. Makanya orang tak bahasa amar tidak peduli, tidak mulai. Kalau saya bahasa saya kira repot.